Ai mentire. Ai mentire. Ai mentire. Ai mentire. Vop. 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 Skaldsaga. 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 Svara. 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 Kvolpur. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Miskilja. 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 Andaðu. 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 Nema. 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 Erfðafræðilega. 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 Ævintýri. Ævintýri. Vop. Vop. Skáldsaga. Skáldsaga. Svara. Svara. Kvolpur. Kvolpur. Benda á. Benda á. Miskilja. Miskilja. Andaðu. Andaðu. Nema. Nema. Erfðafræðilega. Erfðafræðilega. Lítið. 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 Örugglega. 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 Sorp. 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 Snúa. Snúa. Snúa.
Snúa. Efni. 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 Kurtis. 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 Sauðfé. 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 Útskrifast. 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 Gelta. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Lítið. Lítið. Örugglega. Örugglega. Sorp. Sorp. Snúa. Snúa. Efni. Efni. Kurtis. Kurtis. Sauðfé. Sauðfé. Útskrifast. Útskrifast. Gelta. Gelta. Skipta um. Skipta um. Sprengja. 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 Eftirfylgni. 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 Grím. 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 Verja. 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 Fangelsi. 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 Kenna. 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 Efst. Efst.
Efst. Efst. Hljóður. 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 Kostningar. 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 Sprengja. Sprengja. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Grím. Grím. Verja. Verja. Fangelsi. Fangelsi. Kenna. Kenna. Efst. Efst. Hljóður. Hljóður. Kostningar. Kostningar. Hvorki. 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 Trúverðug. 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 Hvað? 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 Breyting. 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 Fluga. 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 Bros. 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 Sársauki. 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 Einstakt. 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 Það. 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 Skafa. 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 Hvorki. Hvorki. Trúverðug. Trúverðug. Hvað.
Hvað? Breyting. Breyting. Fluga. Fluga. Bros. Bros. Sársauki. Sársauki. Einstakt. Einstakt. Það. Það. Skafa. Skafa. Klukkustund. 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 Keppninni. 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 Armur. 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 Saltur. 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 Heimsálfu. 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 Til. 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 Ímyndunarafl. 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 Heimurinn. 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 Alveg. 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 Gróft. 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 Klukkustund. Klukkustund. Keppninni. Keppninni. Armur. Armur. Saltur. Saltur. Heimsálfu. Heimsálfu. Til. Til. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Heimurinn. Heimurinn. Alveg. Alveg. Gróft. Gróft.
Endurvinna. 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 Prinskessa. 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 Arkitekt. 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 Gera. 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 Öðruvísi. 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 Gler. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á. Fljóta. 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 Stimpirl. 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 Endurvinna. Endurvinna. Prinskessa. Prinskessa. Arkitekt. Arkitekt. Gera. Gera. Öðruvísi. Öðruvísi. Gler. Gler. Ruggla saman. Ruggla saman. Við hliðina á. Við hliðina á. Fljóta. Fljóta. Stimpirl. Stimpirl. Skjár. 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 Skólastjóri. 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 Hæll. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak.
Aftur á bak. Bjóða. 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 Skipa. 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 Geimskip. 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 Sammála. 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 Dauður. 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 Stökk. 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 Skjár. Skjár. Skólastjóri. Skólastjóri. Hæll. Hæll. Aftur á bak. Aftur á bak. Bjóða. Bjóða. Skipa. Skipa. Geimskip. Geimskip. Sammála. Sammála. Dauður. Dauður. Stökk. Stökk. Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Samband. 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 Dove. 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 Rulla. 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 Minau. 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 Viðskiptavinur. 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 Sitja. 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 Varð. Varð.
Varð. Varð. Gjöf. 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 Setning. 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 Safna saman. Safna saman. Samband. Samband. Dúf. Dúf. Rúlla. Rúlla. Minna á. Minna á. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Sitja. Sitja. Varð. Varð. Gjöf. Gjöf. Setning. Setning. Nutta. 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 Járn. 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 Vanrækslu. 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 Fylgja. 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 Skartgripir. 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 Hrísgrjón. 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 Veikur. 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 Umhverfi. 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 Kipper. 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 Fyrirfram. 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 Nutta. Nutta. Járn. Járn. Vanrækslu.
Vanrækslu. Fylgja. Fylgja. Skartgripir. Skartgripir. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Veikur. Veikur. Umhverfi. Umhverfi. Kipar. Kipar. Fyrirfram. Fyrirfram. Ósammála. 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 Fyndið. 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 Myrkur. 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 Sturtu. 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 Afrita. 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 Þörf. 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 Undra. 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 Loka. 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 Allt. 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 Fótur. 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 Ósammála. Ósammála. Fyndið. Fyndið. Myrkur. Myrkur. Sturtu. Sturtu. Afrita. Afrita. Þörf. Þörf. Undra. Undra. Loka. Loka. Allt. Allt. Fótur. Fótur.
Sjávar. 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 Þú. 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 Leiðtogi. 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 Jarða. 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 Forvitin. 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 Skína. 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 Einkennandi. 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 Félagsleg. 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 Djúft. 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 Skoðun. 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 Sjávar. Sjávar. Þú. Þú. Leiðtogi. Leiðtogi. Jarða. Jarða. Forvitin. Forvitin. Skína. Skína. Einkennandi. Einkennandi. Félagsleg. Félagsleg. Djúft. Djúft. Skoðun. Skoðun. Ferðamaður. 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 Náttúrulegt. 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 Nákvæmlega. Nákvæmlega. Nákvæmlega.
Nákvæmlega. Skell. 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 Krabbi. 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 Pakki. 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 Kafbátur. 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 Alvarlegt. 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 Dós. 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 Ferðamaður. Ferðamaður. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Skell. Skell. Krabbi. Krabbi. Pakki. Pakki. Kafbátur. Kafbátur. Alvarlegt. Alvarlegt. Dós. Dós. Hjól. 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 Hætt. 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 Meða. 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 Ken. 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 Kvarta. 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 Skóla. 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 Sjá. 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 Opinber. Opinber.
Opinber. Opinber. Stolt. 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 Takmörk. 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 Hjól. Hjól. Hætt. Hætt. Meða. Meða. Ken. Ken. Kvarta. Kvarta. Skóla. Skóla. Sjá. Sjá. Opinber. Opinber. Stolt. Stolt. Takmörk. Takmörk. Vináttu. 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 Misnotkun. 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 Neta. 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 Tobak. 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 Fjórðungur. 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 Blóð. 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 Tæki. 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 Verkfræðingur. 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 Yfirborð. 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 Meiðsli. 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 Vináttu. Vináttu. Misnotkun. Misnotkun. Neta.
Neta. Tóbak. Tóbak. Fjórðungur. Fjórðungur. Blóð. Blóð. Tæki. Tæki. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Yfirborð. Yfirborð. Meiðsli. Meiðsli. Búnaður. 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 Hætta. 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 Flak. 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 Hjálm. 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 Gras. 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 Bók. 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 Veitingastaður. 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 Skáld. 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 Aðskilja. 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 Ætla. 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 Búnaður. Búnaður. Hætta. Hætta. Flak. Flak. Hjálm. Hjálm. Gras. Gras. Bók. Bók. Veitingastaður. Veitingastaður. Skáld. Skáld. Aðskilja. Aðskilja. Ætla. Ætla.
Vettvangur. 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 Eyja. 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 Borð. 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 Ástand. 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 Etja. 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 Sönnun. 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 Skór. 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 Ömurlegt. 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 Meðvitað. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Vettvangur. Vettvangur. Eyja. Eyja. Borð. Borð. Ástand. Ástand. Etja. Etja. Sönnun. Sönnun. Skór. Skór. Ömurlegt. Ömurlegt. Meðvitað. Meðvitað. Í alvöru. Í alvöru. Professor. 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 With. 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 Menga. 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 Adelante. Adelante. Adelante.
Aðlandi. Samvinnu. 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 Þyrla. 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 Engin. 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 Uppáhalds. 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 Skáp. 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 Klukka. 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 Prófessor. Prófessor. Við. Við. Menga. Menga. Aðlandi. Aðlandi. Samvinnu. Samvinnu. Þyrla. Þyrla. Engin. Engin. Uppáhalds. Uppáhalds. Skáp. Skáp. Klukka. Klukka. Framleiðandi. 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 Áfram. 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 Teikna. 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 Þekki. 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 Gæði. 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 Eiturlyf. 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 Ljómandi. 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 Læsa. Læsa.
Læsa. Læsa. Hjónaband. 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 Máttur. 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 Framleiðandi. Framleiðandi. Áfram. Áfram. Teikna. Teikna. Þekki. Þekki. Gæði. Gæði. Eiturlyf. Eiturlyf. Ljómandi. Ljómandi. Læsa. Læsa. Hjónaband. Hjónaband. Máttur. Máttur. Fæðing. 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 Drög. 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 Varlega. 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 Flugmaður. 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 Von. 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 Vitlaus. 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 Hár. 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 Klefi. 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 Gildi. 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 Dýrmætur. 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 Fæðing. Fæðing. Drög. Drög. Varlega.
Varlega. Flugmaður. Flugmaður. Von. Von. Vitlaus. Vitlaus. Hár. Hár. Klefi. Klefi. Gildi. Gildi. Dýrmætur. Dýrmætur. Tíðni. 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 Fyrirkomulag. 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 Hljóðnemi. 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 Skrýmsli. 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 Stofnunarinnar. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Undrandi. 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 Rust. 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 Skilurði. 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 Hefðbundin. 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 Tíðni. Tíðni. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Skrýmsli. Skrýmsli. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Undrandi. Undrandi. Rust. Rust. Skilurði. Skilurði. Hefðbundin. Hefðbundin.
Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Kabli. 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 Skarpur. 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 Neðanjörðarlest. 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 Viltur. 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 Kallaður. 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 Ræða. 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 Útlínur. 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 Blása. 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 Hraður. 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 Koma á fót. Koma á fót. Kabli. Kabli. Skarpur. Skarpur. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Viltur. Viltur. Kallaður. Kallaður. Ræða. Ræða. Útlínur. Útlínur. Blása. Blása. Hraður. Hraður. Meðlimur. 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 Þjóta. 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 Blör. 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 Þétt. Þétt. Þétt.
Þétt. Hæpni. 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 Framtíð. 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 Nauðsynlegt. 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 Frammistaða. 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 Umrita. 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 Hækka. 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 Meðlimur. Meðlimur. Þjóta. Þjóta. Blöðru. Blöðru. Þétt. Þétt. Hæpni. Hæpni. Framtíð. Framtíð. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Frammistaða. Frammistaða. Umrita. Umrita. Hækka. Hækka. Froskur. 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 Sap. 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 Fylla. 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 Vélmenni. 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 Hrista. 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 Svar. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Dýragarðinum. Dýragarðinum.
Dýragarðinum. Dýragarðinum. Bifreið. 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 Svo. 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 Froskur. Froskur. Sapp. Sapp. Fylla. Fylla. Vélmenni. Vélmenni. Hrista. Hrista. Svar. Svar. Annað hvort. Annað hvort. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Bifreið. Bifreið. Svo. Svo. Áhugamál. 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 Syngja. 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 Saga. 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 Ár. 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 Orka. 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 Aðstoð. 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 Virðast. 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 Sigla. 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 Viðskipti. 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 Tákna. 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 Áhugamál. Áhugamál. Syngja. Syngja. Saga.
Saga. Ár. Ár. Orka. Orka. Aðstoð. Aðstoð. Byrðast. Byrðast. Sigla. Sigla. Viðskipti. Viðskipti. Tákna. Tákna. Hátíð. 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 Fallíf. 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 Vel. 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 Steik. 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 Mannfjöldi. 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 Nöyt. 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 Licht. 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 Reikistjarna. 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 Neðst. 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 Þjást. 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 Hátíð. Hátíð. Fallíf. Fallíf. Vel. Vel. Steik. Steik. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Naut. Naut. Lykt. Lykt. Reikistjarna. Reikistjarna. Neðst. Neðst. Þjást. Þjást.
Rólegur. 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 Málmur. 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 Hirðir. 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 Öldungur. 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 Hönnun. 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 Árangur. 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 Snara. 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 Hált. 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 Ljón. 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 Lífið. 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 Rólegur. Rólegur. Málmur. Málmur. Hirðir. Hirðir. Öldungur. Öldungur. Hönnun. Hönnun. Árangur. Árangur. Snara. Snara. Hált. Hált. Ljón. Ljón. Lífið. Lífið. Tilgangur. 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 Handrit. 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 Stormur. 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 Undirrita. Undirrita. Undirrita.
Undirrita. Álfur. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Könguló. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Lúa. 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 Hringur. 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 Tilgangur. Tilgangur. Handrit. Handrit. Stormur. Stormur. Undirrita. Undirrita. Álfur. Álfur. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Könguló. Könguló. Vísa til. Vísa til. Lúa. Lúa. Hringur. Hringur. Tegund. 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 Skilaboð. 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 Samþykkja. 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 Gestgjafi. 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 Myndavél. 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 Dögun. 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 Kanna. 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 Hetla. Hetla.
Hetla. Hetla. Kilve. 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 Staða. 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 Tegund. Tegund. Skilaboð. Skilaboð. Samþykkja. Samþykkja. Gestgjafi. Gestgjafi. Myndavél. Myndavél. Dögun. Dögun. Kanna. Kanna. Hella. Hella. Kilve. Kilve. Staða. Staða. Hugmyndafræði. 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 Blaða. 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 Alvöru. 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 Stangir. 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 Íbúa. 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 Úlfur. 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 Ráðgáta. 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 Byssu. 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 Láta. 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 Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Blaða. Blaða. Alvöru.
Alvöru. Stangir. Stangir. Íbúa. Íbúa. Úlfur. Úlfur. Ráðgáta. Ráðgáta. Byssu. Byssu. Láta. Láta. Höll. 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 Athygli. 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 Leiðangur. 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 Og. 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 Húð. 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 Snúningur. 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 Bundin. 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 Sýnishorn. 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 Vefja. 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 Kvittun. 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 Höll. Höll. Athygli. Athygli. Leiðangur. Leiðangur. Og. Og. Húð. Húð. Snúningur. Snúningur. Bundin. Bundin. Sýnishorn. Sýnishorn. Vefja. Vefja. Kvittun. Kvittun.
Fyrirvara. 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 Körfubolti. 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 Læknir. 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 Stuðningur. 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 Hugsa. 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 Rétt. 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 Dauða. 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 Antvorpa. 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 Tilraun. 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 Regla. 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 Fyrirvara. Fyrirvara. Körfubolti. Körfubolti. Læknir. Læknir. Stuðningur. Stuðningur. Hugsa. Hugsa. Rétt. Rétt. Dauða. Dauða. Andvarpa. Andvarpa. Tilraun. Tilraun. Regla. Regla. Tengingi. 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 Neikvætt. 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 Lengur. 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 Passavandi. Passavandi. Passavandi.
Passavanti. Vinna. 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 Kveiti. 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 Teila. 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 Saman. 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 Au. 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 Bjarga. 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 Tengingi. Tengingi. Neikvætt. Neikvætt. Lengur. Lengur. Passavandi. Passavandi. Vinna. Vinna. Kveiti. Kveiti. Deila. Deila. Saman. Saman. Á. Á. Bjarga. Bjarga. Röð. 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 Lítra. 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 Greiði. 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 Eiginmaður. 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 Heimsækja. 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 Hanski. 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 Blautur. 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 Samstarfsaðili. Samstarfsaðili.
Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Frá. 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 Veðurfar. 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 Röð. Röð. Lítra. Lítra. Greiði. Greiði. Eiginmaður. Eiginmaður. Heimsækja. Heimsækja. Hanski. Hanski. Blautur. Blautur. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Frá. Frá. Veðurfar. Veðurfar. Súrefni. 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 Bank. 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 Olusk. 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 Nu. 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 Vinnustofa. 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 Upp. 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 Sjómaður. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Viðauka. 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 Súrefni. Súrefni. Bank. Bank. Olusk.
Olosk. Nú. Nú. Vinnustofa. Vinnustofa. Upp Sjómaður Framkvæmdastjóri Viðauka Alþjóðlegt Ský Bilen. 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 Mengun. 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 Heiðaleiki Hellir Verð af Ríða. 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 Krakki. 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 Alþjóðlegt Ský Bilun Mengun Heiðaleiki Hellir Verð Af Ríða Krakki
Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Erfiðleikar. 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 Hlusta. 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 Herferð. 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 Háskóli. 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 Aðskilnaður. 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 Pund. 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 Renna. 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 Alþingi. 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 Verkefni. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Hlusta. Hlusta. Herferð. Herferð. Háskóli. Háskóli. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Pund. Pund. Renna. Renna. Alþingi. Alþingi. Verkefni. Verkefni. Vísindaleg. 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 Sjúkdómar. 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 Austur. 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 Minnstur. Minnstur. Minnstur.
Minstur. Rólar. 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 Líka. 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 Máltíð. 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 Standa. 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 Vöxtur. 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 Verkfræði. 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 Vísindaleg. Vísindaleg. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Austur. Austur. Minnstur. Minnstur. Rólar. Rólar. Líka. Líka. Máltíð. Máltíð. Standa. Standa. Vöxtur. Vöxtur. Verkfræði. Verkfræði. Vilt. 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 Sendingu. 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 Ríkisborgari. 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 Tá. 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 Hlutverki. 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 Passa. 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 Hvort. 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 Þumalfingur. Þumalfingur.
Þumalfingur. Þumalfingur. Kynlíf. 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 Dauð. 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 Villt. Villt. Sendingu. Sendingu. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Tá. Tá. Hlutverki. Hlutverki. Passa. Passa. Hvort. Hvort. Þumalfingur. Þumalfingur. Kynlíf. Kynlíf. Dauð. Dauð. Útsending. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Þorp. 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 Guðrækni. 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 Villa. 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 Skelvilegt. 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 Innbyður. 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 Vaskur. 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 Samina. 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 Skynsamlegt. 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 Útsending. Útsending. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Þorp.
Þorp. Guðrætni. Villa. Skelfilegt. Innbyður. Vaskur. Samina. Skynsamlegt.